Анна Ильинична үтүө күнүнэн бу биһиги өрөспүүбүлүкэбитигэр анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтарыгар, кинилэр дьиэ кэргэттэригэр «Свое дело 14» диэн бырайыагын туһунан сиһилии көрөөччүлэрбитигэр билиһиннэриэҕин, сыалын-соругун хас киһи үөрэнэрий бу туһунан. Дорооболорун. Мин бизнеһым киин сыл ахсын ыытыллар үөрэх программатыгар кэлэн турабыт. «Свое дело 14» диэн мин көхсүм кэннигэр дьэ бу үөрэх процеһа буола турар. Бу программаны биһи тоҕо тэрийэргэ ханаммыт буоллахпытына, биһиги буойуттарбыт кэлэн бараннар олохторун, бэйэлэрин миэстэлэрин булунуохтарын наада буоллаҕа дии. Онон биир хайысханнан кинилэр бэйэ дьыаланы арынан урбаан буолуохтарын сөп диэн баар. Ол урбаан буоларга кинилэр билиини ылыахтаахтар, нууччалыы эттэххэ предпринимательскай компетенцияланыахтаахтар. Ол иһин буоллаҕына биһиги бу хананаммыт, кинилэргэ анал программаны оҥороммут, былырыыҥҥыттан ыыта сылдьабыт. Биһи партнербут фонд защитника Отечества буолар. Кинилэр площадкаларыгар биһи кэлэммит дьэ үөрэх процеһын тэрийэн, кыттылаахтары көрөн-истэн дэ кинилэр бизнес идеялаах эрэ кэллэхтэрэ дии. Ол бизнес идеяларын диэки кэҥэттэн, үөрэттэн, баҕар уларытан даҕаны оннук эмиэ баар буолар. Суоттаан, расчеттаан, бэйэлэрин статустарын талаллар. Ол аата мин самозанятай буолан үлэлиэм диэн, эбэтэр индивидуальный предприниматель буолабын диэн, ханнык налоговай режимы талыахпын сөбүн диэн ону эмиэ биллилэр. Хас быраһыаҥҥа налогка үлэлиэхпитин сөбүй диэн. Ону барытын билэннэр дьэ бу суот расчет буола турар уонна дьэ кинилэр бэйэлэрин бизнес-проекттарын көмүскүүллэр комиссия иннигэр уонна кыайыылаах быһаарыллар. Ол кыайыылаах 200 тыһыынча грант ылар, бэйэ дьыалатын сайыннарыытыгар, арыныытыгар. Конечно, бу хаччы наһаа улахан буолбатах, ол гынан баран бу бэйэтэ стимул курдук буолар, күрэхтэһии курдук, тардыһыы курдук буолар буоллаҕа дии үөрэх кэмигэр. Бизнес проегы эрэ оҥорааһын буолбатах. Биһи программаны кэҥэтэ сатаатыбыт. Бириэмэбит ол иһин олох олус киэҥ. Сарсыардаттан уонтан, даже 9 аҥаартан үөрэнэллэр, киэһэ 6-ҕа дылы. Ол иһигэр урбааннары кытта көрсүһүү буолар. Ол курдук компания Полоскун диэн Александра Маркова кэлэн көрсүспүтэ кинилэри кытта. Попова Елена финансовай час вопроһугар кэлэн кэпсээбитэ. Мастер-классы диэн формат тэрийбиппит. Онно буоллаҕына биһиги урбааннарбыт кинилэри кытта бэйэ дьыаланы хайдах арыныахха сөбүй диэн направлениянан кэпсэтии, ипситии буолбута. Ол курдук биһиэхэ бу туризм өттүнэн Васильев Алексей Сайдар парк тэрийээччитэ кэлэн кэпсээбитэ. Хотой бренд владелицата Тилгия сүбэ кэлэн бэйэтин дьыалатын кэпсээбитэ. Руководительница бу бастакы японскай массаж гуро диэн хайдах бэйэтин студиятын тэринэн услуга быһыытынан хайдах үлэлиэххэ сөбүй диэн Максимова Сайыына кэлэн кэпсээбитэ. Уонна ол быыһыгар биһиэхэ бэйэ дьыалатын арыныытыгар тыа хаһаайыстыбатын өттүгэр бааллар этэ. Олорго биһиги Хатас олохтооҕун Соловьев Николаев фермеры кэлэн манна эмиэ кини кэпсээбитэ. Сылгыга төһө ас барарын, сылгыны хантан атылаһыахха сөбүй, хантан көмө ылыахха сөбүн, ол көмө хайдаҕын, тыа хаһаайыстыбатын өттүгэр кини тугу туһаммытын, барытын бэйэтин эмиэ олоҕун тугун кэпсээбитэ. Биһиги былырыын үөрэппит кыттылаахтарбыт бэйэ дьыалаларын арынаннар хайдах сайыннара сылдьалларын эмиэ кэпсээбиттэрэ. Ол курдук Владимир Керемясов уонна Алексей Захаров кэлэннэр бу эмиэ СВО кыттылаахтарын түмэн бизнес-кластер арыммыттарын уонна үлэлии сылдьалларын кэпсээбиттэрэ. Эмиэ бу СВО кыттылаахтарга. Оннук олох наһаа үчүгэй дириҥ кэпсэтии буолбута. Бу сыл аҥаара устата кинилэр түмсэннэр бэйэлэрин нууччалыы эттэххэ маннык консолидация усилий оҥороннор хас да направлениеннан дьыала арынаннан үлэлии сылдьаллар. Ол ону эмиэ кэпсээннэр бу истээччилэрэ бит сөхпүттэрэ. Маннык үлэлиэххэ сөп эбит диэн билбиттэрэ. Ол эмиэ наһаа туһалаах кэпсэтии буолбута. Бу программаҕа билигин сүрбэ биэс киһи кытта сылдьар. Төрдөнтөн тахха хайаапканы ылбыппыт. Хорохтор хатаан кэлбэтэхтэрэ, аккаастар эмиэ бааллар, оннук эмиэ баар буолааччы. Оттон биһи санаабытынан бу сүрбэ биэс киһи кыттан таҕыстахтарына, проекттарын ааҕан суоттаан, дириҥҥиттэн, самозанятай эбэтэр урбаан буоллахтарына, биһиги ыалбыта хадаачыбытын иттибит диэн ханы этибит. Бу проекка ханнык хайысхалар баалларый? Олус интэриэһинэй проекттар бааллар. Ол курдук туризм өттүгэр хаста проект баар, ити тыа хаһаайыстыбатыгар эмиэ проекттар баар буоллулар. Былырыын маннык хайысхалар суохтар этэ. Наар баар буолаллар, маннык эр киһи направлениелаах проекттар, ол аата грузоперевозки, тутааччы өттүнэн, автосервис өттүнэн проекттар. Оннотон бу швейнай мастерской арынааһын эмиэ тигээччи өттүнэн эмиэ проекттар бааллар. Ол аата маннык бэйэтэ швейнай мастерской да буолбатар, маннык бэйэ брендин оҥоруом этэ диэн оннук ыаллаах хадаачалаах проекттар эмиэ бааллар. Уонна үүнээйи олордон бу биһиги куораппытын тупсарыы этибит диэн эмиэ оннук проект баар. Бу проекка ханнык үөрэх программалара ыытылынналарый уонна партнердар кимнээхтэрий, тугу элбэҕи биллилэрий бу манна кыттааччылар? Бу кыттылаахтар бэйэ проекттарын дьэ дириҥэтэн үөрэтэ сылдьаллар. Ол гынан баран өссө кинилэр олус маннык погружение диэн формат буоллаҕа дии. Ол аата биһиги кинилэри с мерами бу государство хайдах урбааны өйүүр диэн эмиэ көрдөрө сатыыбыт. Специалистар кэлэннэр кэпсээбиттэрэ, ол курдук фонд развития предпринимательства хайдах финансовай поддержканы оҥорор туһунан кэпсээбиттэрэ. Ол аата бу үөрэнэн бараннар кинилэр сертификаттарынан биир бырыһыаннаах займ ылыахтарын сөп. Фонда развития предпринимательства заявканы уонна бизнес-проекттарын биэрэннэр. Уонна буллаҕына гарантийный фонд специалистара кэпсээбиттэрэ, ол аата буллаҕына баантан займ кредит ылаары гыннахтарына гарантийный фонд поручитель буолуон сөп. Ити эмиэ көмө буолар буоллаҕа дии. Уонна буллаҕына агентство развития территориального маркетинга и туризма кэлэн кэпсээбиттэрэ, ол аата бу туроператор эбэтэр средства размещения хайдах арыныытын туох государство өттүттэн условия баарын эмиэ билиһиннэрбиттэрэ. Уонна оттон биһиги тэрийээччи быһыытынан мин бизнеһым киин бэйэтин өттүнэн туох поддержканы оҥорорун эмиэ сиһилээн кэпсээбиппит. Онон буоллаҕына бу барыта информация барыта маннык эттэххэ синергетический эффект буолар. Барыта сааһыланар, киирэр уонна буоллаҕына кыттааччы бу урбаан суолугар мин манна бардахпына маны көмө ылыахпын сөп маннык вопростаах манна тиийиэхпин сөп диэн бэйэтин төбөлөрүгэр складтаан маннык билэр буоллахтара дии. Ол быһыгар буоллаҕына биһиги бу резидентство диэн баар дии биһиэхэ эмиэ көмө курдук. Ол аата IT-парк как киирэннэр резидент буолуохтарын сөп диэн экскурсия тэрийбиппит. Биз IT-паркалар кэпсээбиттэрэ маннык условиялаах, маннык проекттаах резиденнэр бааллар диэн. Ону бу искусственный интеллект сайдыытыгар наһаа үчүгэй проекттар бааллар эбит диэннэр бэйэлэрэ билбиттэрэ, кэпсэппиттэрэ, баҕар урбаан дьыалатыгар туһаныахпыт диэн вывод оҥостубуттара. Онтон буллаҕына квартал труда дьоннор эмиэ көрдүлэр, иһиттилэр. Бу креативнай индустрия өттүгэр үлэлиир буоллахпытына, манна кэлэн эмиэ резидент буолуохпутун сөп эбит диэн выводка кэлбиттэрэ. Федеральная налоговая служба өттүттэн икки специалист кэлэн бэйэ бу налоговай өттүнэн вопростары сырдаппыттара. Бу хаҥа налоговый режим бар автоматический УСН диэн. Ол ону хайдах көһүөххэ сөбүй, төһө выгоднай буолуон сөбүй диэн вопростар бааллар этэ. Эбэтэр мин буоллаҕына урбаан буолабын, ол гынан баран үлэһиттэрим суох, ханнык налогу таллахпына бэйэбэр выгоднай, эффективнай буолабын диэн. Оттон самозанятай буоллахпына мин үлэһит ылыахпын сөп дуу, эбэтэр үлэһит ылбаппын дуу, оннук вопростар кытта бааллар. Бу уустук баҕайы вопростарга эппиэт ыланнар туһалаах кэпсэтии буолбута. Оннук биһиги бу программабытыгар урбаан буолар өттүн барытын сырдата сатаатыбыт. Уонна ол устугар өссө кинилэр бэйэ бизнес-проекттарын оҥороллор, таһаараллар, ол үрдүнэн кэпсииллэр. Ол барыта кинилэргэ толчок к развитию буолар буоллаҕа дии. Ол кэпсииллэригэр булаҕына биһиги эмиэ хайдах самопрезентация оҥороллору кытта үөрэтэбит. Эмоциональный интеллект диэн тугуй диэн эмиэ үөрэттибит. Фонд защитник Отечества бар психологтар кинилэргэ кэлэннэр практическай занятие ыыппыттар. Бу бэйэ личность быһыытынан хайдах сайындыахха, саморегуляцияланыахха сөбүй диэн методиканы биэрбиттэрэ. Бу туһаныахтара диэн эрэнэбит. Сылга өссө үстэ онлайн-семинар ыытабыт. Основы предпринимательской деятельности для участников СВО диэн ааттаах. Улаата бу интернет нөҥүө үөрэх программата буолар. Ол иһин буоллаҕына ким үөрэниэн баҕалаах, онно эмэ киирэн үөрэниэхтэрин сөп. Онтон дьэ бу мин бизнеһим киин олус элбэх өҥөнү оҥорор дии, онно өйөбүл бар. Холобур, резидент да быһыытынан бу манна дьэ туох көмөлөр баалларый? Мин бизнеһим киин иһигэр бизнес-инкубатор бар. Офистар арендаҕа бэринэннэр, кинилэр киирэннэр бэйэ дьыалатын хайыннарыахтарын сөп. Ол курдук бэҕэһээ эмиэ экскурсия буолбута мин бизнеһим кииҥҥэ, ону бу резиденнэр кытта көрсүһэннэр ыйытыласпыттара. Ол курдук буоллаҕына бу аренда биир квадратный метрэтэ СВО кыттылааҕа урбаан быһыытынан регистрацияламмыт буоллаҕына 105 сокуовай биир метргэ төлүүр эбит. Ол үрдүнэн өссө кыра блин, коммунальный услуга диэн баар буолар эбит. Ол курдук ити эмиэ көмө буолар. Маны хуоттаан таһаардахха олус льготнай аренда курдук буолан таххар дии. Ол иһин былаана бу билигин үс кабинекка конкурс биллэриллибит. Ол курдук муус устар 13 күнүгэр дылы хайаапка туталороллор. Ону былаана ким баҕалаах анонс биллэрии ааҕаннар бу кинилэр телефоннарынан хайаапка биэрэн кыттыахтарын сөп. Эбэтэр бу биһиги фронт офиспытыгар Кирова 18Б центр мой бизнес диэн суруктаах офиска киирэннэр консультацияламмараннар эмиэ заявка хаалларыахтарын сөп. Герасим оттон бэйэн тускунан билиһиннэр, бу анал байыаннай дьайыыга хас сыллаахха баран кэлбиккиний? Мобилизованный, сүүрбэкки сылга барбытым, 25 сылга кэлбитим. Герасим оттон бэйэн идэҕинэн туох идэлээххиний? Мин барыах иннинэ общепитинэн үлэлээбитим, на руководящей должности үлэлээбитим. Уже икки тыһыынча сылтан үлэлиитим. Дуу, сүүрбэккискэ дылы буолан булла. Свое дело 14 үөрэх бырайыагын туһунан хантан билбиккиний? Фонд защитника Отечества хайабыта. Этэн биэрбитэ, конечно же, кураторбыт Полина Яковлевна предлагает дан, даже немножко куттаннаҕым де, но уговорила. Хайаан да үөрэн диэн. Хайаан да үөрэн диэн. Ну, билигин үөрэнэ сылдьаммын, конечно, кругозорум наһаа сайдынна. Үчүгэй хаҥа предпринимателлэр бааллар, биһи новичоктар баарбыт, туох да билбэт дьоннор бааллар, но баҕалаах идеялаах. Ол иһин кругозор уонна круг общения наһаныктык уларыйар эбит. Бу 5 күн иһигэр. Бу 5 күн иһигэр. Үөрэх программатыгар тугу саҥаны бэйэҕэр арыннын, биллин, элбэх уолаттары кытта эмиэ билсибит буолуохтааххын. Хамача, конечно, ыарахан налоговый юридический ыыпыралар өттүнэн ханаабар ыарахан баай курдук, но иһин биир көмөлөһөллөр. Мээнэ ылан анньан биспэттэр, маны оҕор диэбэттэр. Конечно, куратордарбыт кэлэнэ көмөлөһөллөр. Өлбөх предпринимателлэр кэлэллэр, бары консультациялар. Уонна били манна бары единомышленниктар мунньустубуттар, которые били маннык пользу военнослужащим, которые демобилизовались, польза будущим новым поколениям предпринимателей поддержка. Дьэ, урбаан ырынаарыгын туох бырайыактаах кэллин? Мин культуратынан, мин Саха сирин культуратынан продевайдыахпын баарабын. Мин этно-туристическай зона отдыха арыйыахпын баҕардым. Үчүгэй конечно, бу достопримечательностьтаахпыт Тихоленский столбы. Ол утары үчүгэй зона отдыха арыйыахпын. Кэлэр дьоннор атын куораттартан дойдуттан кэлэр ыалдьыттарга биһи культурабытын популяциятын правильнай донесениялаах өттүнэн идея бар биһиэхэ. Иди тиийэн хаһан кэлбитэй? Дьигинэн мин бу өттүнэн манык дойдум өттүнэн баҕам кырааспыттан. Просто милигин бу СВО кэнниттэн уже я пришел к выводу, что я могу уже маннык дойдубар больше дать. Тем более свое дело и наһанырыктык көмөлөһөр. Ол иһин есть возможность больше пользы принести дойдубутугар. Государство, особенно Дьокуускайбыт олох наар барытыгар бар. Вот бу мин үһүбэкки сылтан сылдьабын. Ол иһин наар Дьокуускай Ханнара чугас сылдьар наар волонтердарбыт барахсаттар, которые били маннык хамнас талбаттар, тох талбаттар, олох ис сүрэхтэриттэн көмөлөһөр дьоннор наһаа элбэхтэр. Ол иһин аҕыйах да буолбутун иһин куоластара тиийэр даже на самую линию соприкосновения. Маннык проекттар баар буоланнар, холобура, эһиэхэ кыах биэрэр былаадь. Особенно ыарахан старт, хантан хаалыыбытын, туохтан хаалыыбытын билбэппит. Ол иһин бу маннык бартын льгота да өттүнэн, субсидия өттүнэн курируйдуулар направлениены көрдөрөн биэрэллэр. Ол это хаҥалыы буолахын самое главное. Онотон бу маннык урбаан тэринэргэ, холобура, бу анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтара Гордей бу уолаттарга анаан тугу туһаайан этиэн этэ? Уолаттарбар, конечно, үчүгэй кэлэҥҥит атахтын турунуоххутун наада, потому что дальше дьонуга, обществоҕа, эдэр поколениеҕа хайыахха наада. Польза биэрэн иһиэххэ наада, үчүгдүк направляйдыахха наада. Бу маннык мероприятиеларга сылдьарга наһаа үчүгэй дьиҥинэн. Уолаттар манна информация бөтө баар, барытын этэн биэриэхтэрэ. Ынырык элбэх көмө баар эбит уопсайынан дойдубутуттан, предпринимателлэртэн дьоннор бары хаччы эрэ диэн саныыллар. Ол сыыһа манна бу маннык организацияларга единомышленниктаргын көрсөҕүн, которые маннык эмиэ эн курдук токуйдууллар, эмиэ эн курдук көмөлөһүөхтэрин баҕараллар. Ол иһин куттаныман, кэлэн, кыттын. А дальше, конечно, все барыта баран иһиэ, барыта булан иһиэ. Герасим эйиэхэ махтанабын. Онно бу бырайыан хайаан да олоххо киирэргэр. Спасибо. Мин Кермесов Айсан Александрович, СУФУ бастакы курс студеныбын, ГРФ үөрэнэбин, нефтегазовая техника технология заочно. Мен бу бэйэм Дьокуускайга төрөөбүтүм, онно сүрбэйс нөмердээх оскуоланы бүтэрдим. Ол иннинэ мин Мирнэйгэ көспүтүм, үөрэнэ, именно Мирнинский региональный технический колледж, эмиэ нефтегазовое дело диэҥҥэ. Ону 4 сыл үөрэнэммин, ону үлэлээммин, мин армия ыҥырбыттара. Армия дьэ Уссурийскайга кэллим, улус-балан биир ый курдук КМБ-ны аастым, курс молодого бойца. Ол присяганы этэммин миин учебка ыппыттара икки ыйга. Наводчик диэҥҥэ, артиллерийское орудие. Уонна дьэ мин бу Брянскай областка миин ыппыттара тоҕус ыйга. Уонна дьэ бу этэҥҥэ улус-балан кэллим дьиэбэр, дойдубар. Мин социальной сетинэн биллим дьэ. Вот, итинэн билэммин дьэ заявка ыттым. Вот ол иһин мин бу проегым буллаҕына бизнес кэнэн видимый кофейный аппарат диэн. Вот дьэ ол баҕас үчүгэй туох хаччыны аҕалар. Иин араас точкаларга туруорум, университеттарга, колледжтарга, ТЦ, дьэ ону туох заправка туолар эмиэ. Вот. Бу идея хайда кэлбит эйиэхэ? Бу идея бу университетка үөрэнэр дьоммун наар туох халыйан аҕай кэлэбин, оннугургуттар эмиэ хайдар халыйан кэлэллэр. Ол иһин туох эрэ маннык энергия тиийбэт. Ол иһин манна кофе машинка көрдүүр дьон онно олох да суох эбит. Ол иһин дьэ бу инник же идея кэллэ. Кыһалҕаттан итинник идея кэлбит эбитчи чайаха. Ага, дьэ олус интэриэһинэй. Онотон ди бу свое дело он диэн үөрэх программатыгар. Аха, дьэ хайдах ааһан иһэрий? 5 күн устатытын олус элбэҕи барыт биллигит быһылаахчы. Дьэ тугур бээхэрарынны? Организатордар дьэ олох спикердэр олох үчүгэйдик кэпсииллэр, олох маннык күстээх теория базовый биэрэллэр. Ону аҥа ити үөрэнэн эрэбин, билэн эрэбин. Дьэ бу конкуреннарым олох бары туохтар, бары опытныйдар, 10 сыл хос сүүрбэ сыллаахтар. Ары мин эрэ оҕобун онно. Ол иһин дьэ итинэн билэ охсон хайаан хайаабыт киэнник, практикаҕа тутуннубут киэнник. Мин бэйэм илэминэн кытта маннык кыйам, барытын холбуом, үөрэхпин эмиэ холбуом. Үчүгүйдүк маннык тайм-менеджмент курдук хайам. Дьэ, расписаниенан хайаан, дьонну планынан хайаан, бытайаммын тутанаммын ситиһиэм. Көрөөччүлэрбит элбэх киһи көрөлөр була бу биһи каналбытын. Кытта дьиэ, ону таанал байыанай дьайга сылдьан кэлбит уолаттар игин холобура дии билэллэрин курдук гына. Манна дьэ туох ыҥырыы этиэн этэй? Бастатан туран, дьэ, үөрэнэ сайда турун. Дьэ, уонна ситиһиини, конечно же, баҕарабын. Уонна дьэ, бэҕэтин эрэнин, уонна күүстээх буолун. Дьэ, барытын ситиһиини баҕарабын, чөл олоҕу баҕарабын, олох тостуман, уонна дьэ, инники суолга баран иһин. Икки тыһыынча сүүрбэ сыллаахха контракт баттааммын. Миноборонаттан онно баран кэллим. 25 сыллаах сентябрьга уһуллан кэллим здоровьебынан. Владимир, оттон бэйэн бу анал байыаннай дьайыыга барыан иннинэ тугунан дьарыктаммыккыный? Дьиэ тутааччыбын, уонна таксилааччыбын. Онтон дьэ кэлэҕин балаҕан ыйыгар кэлэҕин? Балаҕан, аха. Кэлэн бараммын манна бу фонд защитника Отечества кэлбитим. Онно кураторым Светлана Афанасьевна. Онно документарбын онно маны хүүттэр хүүннэрбитэ. Тон үчүгэй, көрөн истэр куруук көмөлөһө сатыыр. Ону маннык бу свое дело диэн программа бар диэбитэ. Аан бастаан туохха баран тур диэбитэ. Центр занятости. Он центр занятости баран турбутум. Тон бу маннык проект парк свое дело диэн. Ону киирсаан диэбитэ. Киирсэбин диэбитим. Ону тиэмин мой бизнеска тиэмин заявление хоруйбутум. Онно бу зоннаннар ыҥырбыттара аха. Дьэ үөрэх хайдах бара турарый, тугу ордук биллин, тугу бээҕэр саҥанарыйдын, тугу сэҥээрдин. Бу 5 күн устата эһиги олох үөрэх бөһөтүн барбыккытчы бу маны бу туһунан. Тон 5 күн устата көрбөтөхпүн көрдүм. Аҥаардас куорат Дьокуускай куорат иһэр бу ааһан көрдөхө туора улахан тэрилтэ турар дьоҥҥун киһи киириэн да баҕарба хайдах свое дело диэн бүтүн докумеммытын толорооту бүтэрин эрэбит астым бүтүөхтаахпыт. Туох проектаах кэллигини? Туох идеялааххыный? Проегым биир табаастаахпын Владивостокка. Маннык шеврон оҥорор вышиванный уһуордары түһэрэр таҥаска. Маннык куоракка көрдөхпүнэ онно турар дьонор уһуктар эбит олор. Манна дьарыктанар. Аха. Ата ханар туохтар баллар ательелар инди курдук. Ону бээлэр таҥастын оҥорон биэрэллэр. Ата холобур торговый центрга киирэн кэллэххэ холобур оннук суох буолла. Онон турар турартаар гынабын дьэ. Олус интириэһинэй дии. Холобур хахылыы уһуурдары манна холобур тугу манна хаха хуорун дуу туора дии манна хорук дуу мама диибин дуу папа диибин дуу кимэр таптыыбын диибин дуу сүрэх оҥоробун дуу хэбэкки оҥоробун дуу чэ оннук курдук. Ким тугу баҕарбытын уруһуйунан түһэрин. Интириэһинэй дьэ. Налог иинэтинэн кырдык ыарахаттардаабыт ону маны бу бастыы харды булан киһи киһи аммастан холобур дьарыгырбакка дьаҥын көрдөххө боростуой курдук а так өйдөөн киирэн киирэн бардахха толору кумааҕы толорута буолна эбит аҕам та бу маны аха көмөлөөх эбит тон хараххын кырдаар эбит онно Маны бүтэрдэхпитинэ даҕаны этэллэринэн куратордаах буолуох биир. Өссө биир кураторданан куратор ийэ куратор буолан дьабыт аха. Атын бэт арыллыы, эйиэхэ сүбэ-ама биэрэр дьон элбэҕи үчүгэй буллабыт да. Оннук буолар. Куратордаргытын кытта бэсиэхитин наада. Онно куратордаргыттан барытын интириэһиргээн иһиэхитин наада. Элбэҕи үлэлэр кураторбар Светлана Афанасьевна махталбын тиэрдэбин. Оннотон сүбэлээн-амалаан биэрдэҕин. Сүбэлээн-амалаан биэрэргиттэн махтал, улахан махтал. Бу курдук кыттааччылар 5 күн устата үөрэнэн, трениннэрэ ааһан, эксперт тренердэргэр түмүк проектарын билиһиннэрэн, көмүскээн, бэйэтин дьыалатын астарыгар, кэҥэтэригэр 200 тыһыынча граны бастыҥ кыайыылаах анал байыаннай дьайыы кыттыылааҕа, тирииттэн араас оҥоһуктары, үлэлэри оҥорор проектаах Владислав Сивцев кыайыылааҕынан таҕыста. Хочу сказать спасибо этому проекту, свое дело, преподавателям, спикерам, то, что донесли до нас те знания, те опыт, тот опыт, которыми владеют. Я обязательно его применю дальше в своей практике. Как раз-таки вот этот грант мне поможет приобрести то оборудование, чтобы мои изделия стали лучше в качестве и, соответственно, масштабироваться. Маннык үөрэх программата кыттааччыларга инникитин бэйэ дьыалатын, урбаанын тэринэргэ олус элбэх үөрэҕи, билиини, инникитин сайдарга улахан кыаҕы биэрдэ.